Mori, batte, mori, 0-0 1-0 1-0 1-0 1-0 1-0 5 6 7 2-0 2-0 2-0 2-0 2-0 1-0 2-0 2-0 2-0 2-0 3-0 2-0 3-0 3-0 3-0 3-0 3-0 2-3 3-0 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 4-0 3-0 3-0 3-0 3-0 3-0 4-0 4-0 3-0 4-0 4-0 4-0 4-0 4-0 5-0 5-0 5-0 5-0 4-0 5-0 4-0 5-0 6-0 6-0 5-0 6-0 5-0 6-0 6-0 destra 9-4 9-7 da sinistra palla del gioco 4 da sinistra 10-7 da destra palla del 10 non ho capito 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 non ho capito